Үтүө күнүнэн Ньурбачаан нэһилиэгин оҕолоро, сайдыы уһуйаан иитиллээччилэрэ, Ньурбачаан орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ, эһигини барыгытын үүммүт 2021 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Баҕарабын эһиэхэ үөрэххитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, төрөппүттэргитин, чугас дьонноргутун үөрдэ-көтүтэ сылдьын диэн бэйэм баҕа санаабын эттэҕим буоллун! Оҕолоор, эһиги бары ситиһиилээхтик үөрэнэн, быйылгы 11-ис кылаас оҕолоро биир кэлим экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттаран, сөбүлүүр үөрэххитигэр киирэн, баҕарар идэҕитин баһылыыргытыгар дьоллоох буолуҥ, саргылаах буолуҥ!